kadali, Pasko na usab ang binuhatang kaniadto. Atong iusab ang aruling maghinatagay og saktong pagtagad. Parol, dekorasyon ug pagkaong nalapag. Kining tanan nagasimbolo na sa kapaskuhan. Kalipay sa matag usab perming mabatian. Gugma nato sa tanan, ato ang ipasinati sa mga taong gapaluyo sa ato permente. Sabay tang magsaulog sa atong kapaskuhan. Pagkaon bisan gamay para sa ako o kinang ingon ani. Basta makita ko lang permente nga nagminahalay, nagkahiusa sa balay. Padama na to sa Pasko gug magpaghinatagay. Masinati ang kalipay ug kung magpasayloay. Padama na to sa Pasko gug magpaghinatagay. Masinati ang kalipay ug kung magpasayloay. Sa ang adlaw na ang paghigugma ipabati ta maghinatagay magminahalay kanunay kanunay. Panahon sa Pasko, maghinatagay. Walaon ang kapungot og magpasayloay. Ingon anita na perme para walay maglisod. Kanunay magtinabangay, bisag dili magsaulog. Ablihi ang kasing-kasing para sa Ginoo. Ang pagkamanggihatagon mo'y maayo nga ihemplo. Didili gyud rason nga didili daw sayon. Tambakan magpagsulay, agilang sa pahayom. Lantawang nangaruling, dihas atong tugaran. Hulma sa ilang dagway ang kalipay sa tanan mga balay. Nalamdagan kahayag sa suga. Christmas ring ni barog sa mas taong nagmaya. Saba nga mga torotot og senyalis lang nasa kalipay na buo. Pag uban imong pamilya, didili gyud mabayaran ng imong mga katawa. Diwa sa Pasko, panahon sa paghigugma. Sa ang adlaw na ang paghigugma ipabati ta maghinatagay magminahalay kanunay kanunay. Merry Christmas, ani ana pudang higayon. Isaulog nato ang natawan na Jesus karon. Kay siya man gid nagtanggal sa atong mga sala. Ug mali na atong kanunay na mga nagkamakaron. Napud natubuhaton ang pagpasayloay. Tapos pulihan ug kalipay dayon maghigugmaay. Sa usag-usa mauni angay kung ipasabot. Ug kalimtan na lang nato ang atuang pagtumot. Ug hatagag importansya ang atong Ginoo. Kahinantag grasya labi nagkarong adlaw sa Pasko. Kay para mapudni sa ato ang tanan. Maglipay-lipay kita sa adlaw niyang natawan. Pasalamat tagdako kaniya kay naasiya. O bisan unsa pang maliwala gid siya ni biya. Mualagad ka kaniya bisan lang sa pagsimba. O karong Pasko halaran nato siya sa atong ugma. Sa ang adlaw na ang paghigugma ipabati ta maghinatagay magminahalay kanunay kanunay. Panahon na pod karon para nga maghinatagay. Ipakita na to sa ila atong pagminahalay. Sa kaaway sa pamilya, apil pati mga barkada. Sa imo og sa ila, lakip ka nang dili ka ila. Og unta mapakita pa og dili sa Pasko lang. Tana adlaw-adlaw hangtod sa sunod pa katuigan. Kay nindot tagamtamon ang samag ingon ani. Kalinaw sa palibot murag permi away ni mani. Pag misa di galyo mo simba kay magpasalamat ta sa mata grasya nga niabot og atong nadawat. Magampok tinud-anay para kita mabless. Kumpletohon ang siyang kaadlaw basin matuman ang wish. Basta di ta parehas anang mga nagsimbang tabi. Okay ra na kukuyog ang higala. Dala pa nga pilain-lain magtinuhuan. Pero kini simbolo aron magkahiusa og unsa ka power ang Pasko. Sa ulog ta ang adlaw na ang paghigugma ipabati